Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Laili Alfiatuliza. Di sini saya akan mencoba mengerjakan soal ujian UTS statistik untuk bahan remedial ya. Kita kerjakan soal yang pertama. Yang pertama yaitu menentukan dulu terlebih dahulu apa yang kita akan uji. Di sini saya akan menguji nilainya kita ambil dari nilai berat badan ya. Saya akan mengisi kolomnya satu-satu dulu untuk angkanya. Dan seterusnya hingga selesai. Setelah semua kolomnya terisi, kemudian kita beralih pada soal nomor 2. Kita buka slide selanjutnya, maaf. Ini kepencet. Soal nomor 2 kita lihat di sini, yaitu mengisi bagian keterangan dengan mengubah isian nilai atau berat badan. Tadi kita menggunakan berat badan ya, dengan huruf. Nah, setelah itu kita isi. Cara mengisinya itu kita menggunakan rumus sama dengan if blok data yang pertama, kemudian kita ambil angka 48 itu besar, jadi 48 lebih dari 48 kita isi M, yaitu M merupakan medium, dan yang kurang dari 48 kita isi S. S itu small berarti ya, kalau di bahasa Indonesia kan medium itu sedang, small itu kecil. Nah, setelah ketemu langsung muncul kayak gini, kita tarik semuanya, kita blok agar terisi semua ya, secara instan begitu. Kemudian soal nomor 2 telah kita selesaikan. Berikutnya kita beralih ke soal nomor 3, yaitu menentukan rata-rata di atas. Menentukan rata-rata di atas, caranya kita gunakan menentukan rata-rata. Cara menentukan rata-rata kita menggunakan rumus sama dengan average, kemudian data yang tadi average, kemudian data yang tadi kita blok semua, kita blok secara keseluruhan dan enter. Ketemu di situ rata-ratanya 45. Kita tarik ya, maaf saya rusak tabelnya 45,311. Kemudian setelah kita sudah menyelesaikan soal nomor 3, dan selanjutnya kita akan beralih pada soal nomor 4, yaitu ubah data di atas dalam tabel distribusi frekuensi. Cara mengubahnya kita tentukan dulu ya jumlahnya atau nilai n-nya dengan menggunakan nilai sama dengan count dan blok semua data. Maaf ini muncul, kita X dulu. Blok semua data dan enter. Count, blok semua data, kemudian enter. Nah, di sini jumlah datanya kita temuin 45. Kita tulis N saja ya. Tadi maaf itu salah jadi nama. Setelah itu kita ubah terlebih dahulu, otomatis kayaknya ini N ini jumlah dari data keseluruhannya ya.
Setelah itu kita mencari nilai X max-nya dan X min-nya. Tetap soal nomor 4 tadi ya. X max-nya, X max dan X min. X max-nya kita tentuin di situ menggunakan rumus sama dengan max, kemudian blok datanya, data berat badannya yang tadi kita sudah isi, dan ketik enter. X min, kemudian X min-nya di situ X max-nya kita ketemu 74, X min-nya kita temukan yaitu 21. Setelah menemukan X min, kita mencari nilai J-nya ya. Kita mencari nilai J. Nilai J cara mencarinya menggunakan rumus X max dikurangi X min. Maaf, typo. Sama dengan X max-nya kita blok dan X min-nya kita blok juga. Jadi X sama dengan X max-nya kita blok terus dikurangi X min dan enter. Hasilnya 53. Setelah menemukan nilai J-nya, di sini nilai J-nya berarti 53 ya. Kita mencari nilai K. Nilai K-nya, cara mencarinya dengan menggunakan rumus. Cara mencari nilai K-nya kita menggunakan rumus 1 tambah 3,3 log N. Sebelum mencari kita harus tentukan dulu log N-nya itu berapa dengan menggunakan rumus sama dengan log 10 dan blok data N-nya, N yang di atas, jumlah keseluruhan. Ketemu di situ merupakan udah ketemu nilai log N-nya 1,6532 dan seterusnya. Kemudian kita tentukan nilai Q-nya. Nilai Q-nya yaitu sama dengan cara mencarinya menggunakan rumus sama dengan 1 tambah 3,3 dikali log N. Enter, sudah ketemu di situ 6 ya nilai Q-nya 6. Kemudian setelah kita rusak dulu, maaf saya rusak tabelnya. Setelah menemukan nilai K-nya, kita beralih untuk mencari nilai C-nya. C-nya kita cari dengan menggunakan rumus J per K. J per K sama dengan J, nilai X max-nya yaitu 53 per K yaitu 6,45 dan seterusnya. Hasilnya ketemu di situ 8,2099 ya. Setelah itu kita membuat tabel nilainya. Karena tadi kita mengambil hasil akhirnya yaitu 8,2009. Setelah ketemu hasilnya nilai jikanya 8 sekian, tapi kita bulatkan menjadi 9 ya. Kita isi nilainya. Di sini saya sudah mengisi nilainya yaitu 21 sampai 29, 30 sampai 38, 39 sampai 47 dan seterusnya. Kemudian kita mencari nilai frekuensinya. Jadi nilai frekuensinya ini dalam tabel di atas, dalam tabel berat badan itu angka 21 sampai 29 itu ada berapa? Sini ada 9, kita temukan 9. Kemudian berikutnya kita temukan 2. Berikutnya kita temukan 15 dan berikutnya kita ketemu 11
berikutnya lagi kita ketemu 5, 66 sampai 74 kita ketemu 3. Untuk menentukan kalau yang kita temukan ini nilai frekuensinya itu benar atau tidak, kita menggunakan rumus sama dengan sum. Kita blok semua datanya dan ketemu deh hasilnya 45. Jadi data yang kita temukan merupakan data yang valid. Selanjutnya kita beralih ke soal nomor 5, yaitu menentukan data dalam tabel distribusi frekuensi sajikan dalam bentuk diagram. Kita beralih ke soal nomor 5, menyajikan tabel data ini dalam bentuk diagram. Caranya kita klik insert, kemudian kita pilih mau dalam bentuk apa di tabung-tabungnya itu ya. Saya pilih yang ini aja. Kita pilih diagram seperti ini saja. Kemudian kita klik data yang di atas tabelnya, insert the pic. Kemudian kita blok semua data frekuensi yang tadi dan enter. Nah, sudah ketemu, kita rapikan. Ini dalam bentuk diagram. Jadi kita telah berhasil menyelesaikan semua soal UTS remedial ya. 5 soal sudah kita selesaikan dengan cukup. Untuk merapikan kolom-kolom di atas, karena tadi kita sudah berantakin ya, jadi supaya enak dilihat, untuk merapatkannya kita blok semua data yang tadi, terus kita blok dulu satu-satu kolom data yang tadi. Kemudian kita pilih home dan format. Kita pilih auto fit column width dan hasilnya selesai. Jadi kolomnya rapat kembali.